Hey guys, welcome back to Arama YouTube channel. Kembali lagi dengan aku Farah Watsabi. Sorry banget aku jarang upload video soalnya lagi males. Jadi ya hari ini aku mau bikin common squishy tag. Aku ini nggak kredit ke siapa-siapa. Kalau ini aku nggak tahu. Kalau kalian ada bikin, aku kredit ke kalian. Oke. Langsung aja, kalau kalian penasaran, let's get started the next video. Pertanyaan pertama adalah common squishy favorite. Ini aku punya dua, peach. Ada peach. Ini slow banget. Ini soft. Ini agak dense gitu dikit. Ini ada tiga. Ini Rilakkuma corn. Dan puding Hello Kitty. Di sini ada defect dot puding Hello Kitty. Ini defect banget, sumpah. The next untuk nomor 2 adalah common squishy made in Indonesia. Aku punya iBloom peach. Oke. Oh ya, aku lupa peach ini tuh ada tag tuh. Ini ada tulisan, mantap nggak? Ini ada tulisan made in Indonesia. Sering nggak nampak soalnya ini tulisannya kecil banget sampai aku nggak nampak. Sorry, ada suara pesawat gitu. Pokoknya ya lah, made in Indonesia gitu. The next, untuk pertanyaan ketiga adalah common squishy yang jelek atau yang I don't know. Itu aku punya common squishy yang jelek, lampu kiwi cake. Soalnya ini baunya aku nggak suka, wanginya, smell-nya aku nggak suka. Jadi di sini juga keras. Ini kayak stress ball. The next one, number 4, and common squishy poop. Oke. Aku punya ini Eric ice cream. Ini soalnya di atas krim-krimnya gitu kayak pup. Kayak pup gitu. Ini yang common Ericnya. Oh ya, aku lagi mesen di Instagram squishy zone shop itu mochi seal. Oke. The next number 5 adalah number 5, common squishy jumbo. Nih, replika iBloom strawberry. Ini nggak slow, ini nggak terlalu slow,
bukan nggak slow tapi nggak terlalu slow. Slow. Ini super duper jumbo sebesar tangan aku, lebih tangan aku ya. The next number sih. Made in Indonesia. Kenapa aku nggak pasang tagnya di page? Soalnya tagnya tuh terbelah, putus gitu. Cuman ya oke. Aku tetap nyimpen tagnya walaupun udah rusak. Kalau kalian nggak percaya, ini made in Indonesia nih. Tuh, nggak fokus. Tuh nggak. Di sini ada juga made in Indonesia, cuman ditutup ini gitu, jadi nggak terlalu nampak. Di sini tuh fokus. Next, untuk pertanyaan ke-7 adalah Itu pertanyaan ke-7 adalah common squishy yang ada love-nya. Aku pilih yang pertama peach, soalnya ini kata aku love gitu. Tag and yang ini juga Rilakkuma ice cream atau Rilakkuma lupa. Kalau kalian penasaran itu gimana love-nya antara strawberry kalau dibalik itu kayak love gitu kataku, and hidungnya kayak love, cuman dari kamera itu kayak bulat-bulat lonjong, padahal di sini love. Langsung. Nah, untuk pertanyaan ke-8 atau yang terakhir adalah common squishy yang spesial. Itu yang spesial ada ini ada lagi ini Aku pilih salah satu aja jelasinnya. Kenapa aku suka spesial semua? Gara-gara ini orang tua aku yang beli, jadi bukan aku yang beli. Ini sebagai hadiah. Setiap aku ke mana-mana, aku pasti dikasih
squishy, cuman ada defect dikit gitu. Dari beli tuh udah defect, cuman cocok loh. And di sini ada cracks, parah cracksnya gara-gara aku mencet terus, soalnya ini soft slow. Tag by Peach. Kenapa kalian ada EZ gitu? Soalnya ini tuh kayak harga made in Indonesia. Ya, segitu tuh video dariku. Hope you like the video. Jangan lupa di like video ini, please and jangan lupa di like video ini, please, and share, comment, and paling penting subscribe video ini di sini ya. Ya, bye bye. Sorry videonya aku skip terus, jadi bye.